May samang tinakamames nga disgrasya iti napasamag ti ili abantay. Aditan nga nakatayan ti maysa a lalaki. Amanagan iti Dennis del Castillo y Antiporda alias Ani, 39 ti tawen na, nasawaan nga agnay iti barangay Bulag West, ili abantay. Basar ti inparwar nga investigasyon iti kaming iti Philippine National Police tinatakamat nga ili kalubbon ni Del Castillo ti anak na ti motorsiklo nga managan iti Derek Del Castillo 16 ti tawen na ken iti kanakan na managan meti Alden Cadena y Del Castillo 16 met lang ti tawen na ket ditan nga agdamada nga dadalya sa aten ti agpadaya nga direksyon ket ditan nga sumungad iti maysa nga Isuzu Elf nga minaneho ni Rosnel Ramos nga agnaed iti barangay Baliw, San Juan, Ilocosur. Umuna nga nadungpar ni Ramos ket iti maysapay a motorsiklo nga minaneho ni Lodivino Peredo. Asakay namet iti asawa na ani Annalyn Peredo nga agnay iti barangay 2, Bantay, Ilocosur. Ket ditan akalpasan a nadungpar na iti nagluganan na a motorsiklo ni Peredo. Ket ditan nga linisyan na ket nadungpar na metten iti nagluganan ni Del Castillo. Involved nga alugan may isa nga Isuzu Elf ken duwa nga Euro motorcycle. Ket datoy segundo investigasyon tayo. Datoy Isuzu Elf aggapo iti daya nga agturong iti laod. Idi ta overtaken na kumada datoy may isa nga motorsiklo tay may isa nga Euro motorcycle nga agturong mila iti laod. Nasagid na iso nga DJ pa nakasagid na. Han na may nga na-control DJ luganin iso nga nadungpar na DJ may isa pa nga motorsiklo nga aggapo iti laod nga padaya. Segun pa'y tinadakamat ng opisyal, nagbayag pa iti 2 nga oras nga agagasan dat sakbay nga pimusay ni Del Castillo. Ken awan pa iti formal nga nagpapatangan dagiti 3 nga partido. Gapuanan dagiti 4 nga biktima, ket agdamada pay lang nga maikikkan iti nananay nga medisina iti maysa a balay pagagasan. DJ driver ti Isuzu Elf pina medical legal therapy jamo no iti resulta na. Ken dagitoy ja masigurado dagitoy daddo mga driver tada yaman may nga involved. Mapanala sinundo ni baki na ditoy aggay kagawid ang mga sunto. So dili na nadong party likod na. Ngem dili may sama na pan may sinundo di anak na pan sinundo di ama na di bigan tagawid darot ko man ngem di aram din so nga no di pan nakainom dan di masugbatan di no under team influence to record no. Nakunapin ni Police Senior Inspector Esteban Pastor nga dayto iti kadakkalan nga vehicular accident nga napasamak iti nasakupan nan. Ken maipalagip nga dikiti 2 nga sakay ni Del Castillo at ti anak na ani Derek ken ti kanakan na nga ni Alden ket agturpos dantoy iti high school inton umay a Biyernes sa Bantay National High School. Pinasinggidan pa iti nadakamat ng opisyal nga awan pa iti kaso nga naiuli ken ti nagmaneho iti Elf ani Ramos ken kadagitoy nga gundaway ket adda pa lang iti kustodiya iti PNP Bantay ni Ramos. Impact ka talaga ti lugan talaga nga nataray ti lugan dijay. DJ may isang motor naipurwak da kano pa DJ naipurwak da ken DJ lugan DJ Isuzu Elf nakaro ti damage na so nga kawatan nga DJ lugan nataray. Apala ospet insangit iti asawa ni Del Castillo ani Susana anadanunan iti preskur iti pagtainganda ket iti pinakipatpatang mi ken kuada ket nasakit iti riknana gapuanan ta saan da nga napakadaan iti pupusa iti asawa na. Nakunana pa nga excited iti asawa na gapuanan ti panagtorpos iti anak na ken maipalagip a napasamak iti disgrasya iti barangay Aggay iti ili abantay agarop alas 7 iti rabii may ka 29 nga aldaw daytoy a bulan. Para iti preskur Ryan Pardo.